Di balik rimbunnya hutan tropis, seekor permata hidup bersembunyi di antara daun-daun hijau. Dialah cucak biru, burung dengan warna biru menyala, seolah langit turun dan hinggap di pepohonan. Suara kicauannya tajam namun merdu, memecah sunyi pagi. Bukan sekadar nyanyian, tapi tanda bahwa hutan masih bernapas. Namun keindahannya justru menjadi ancaman. Perburuan dan hilangnya hutan membuat sang penyanyi biru semakin jarang terlihat. Cucak biru bukan hanya burung, ia adalah warna, suara, dan jiwa dari alam yang harus kita jaga.